Эфирде республикалык радиодынъ ногай боьлиги. Куьн яхшы болсын, баалы йолдаслар. Заман соьле 13 саьат 10 такыйка. Баслаймыз «Бал татыган бала шагымыз» деп аталган радио беруьвимизди. Баалы йолдаслар, соьле тынъланъыз Кадрия Темирбулатовадынъ «Соьйлегеннен не пайда» деген ятлавын. Етек койдан, елинли сыйырлардан не пайда, иелер бассыз болса? Казналардан ийилген оькиметтен не пайда, тагында дансыз болса? Акылымнан дегенлерден не пайда, акыл етип, тилге куьши етпесе? Мен юмартпан дегенлерден не пайда, юмартлыгын языкларга этпесе? Мен аьдеммен дегеннен де не пайда, аьдемшилигинъ ишлеринде болмаса? Суьемен деп кышкырганнан не пайда, суьювине алал болып калмаса? Ох, бу соьзлер, бу соьзлерден не пайда, айткан соьзден йигитлер табылмаса? Бу антлардан не пайда, антлары ер болганы, юреги ярылмаса? Сынык апас болмай яшав баьси, яшайганнынъ оьр мыраты болмаса, кайсы бир куьн оьлип кеткен инсаннан аьвлет пеннен асыл соьзлер калмаса? Сувык кысты енъип, сага кайтарман. Кешир мени, шуьшлимен деп айтарман. Эгер мени саклап турсанъ узакта, яным шеккен кайгыларды мутарман. Эгер мени саклап турсанъ узакта, яным шеккен кайгыларды мутарман. Сени суьйип неше азап коьргенмен, сени излеп неше йоллар юргенмен. Ызаларды артка таслап, калдырып, мен бактыма суьйиминъди оьргенмен. Сырларымды заманында ашпадым, коьзлеринъе суьюв нурын шашпадым. Оькинемен, сен касымда турганда, юрегинъди неге алып кашпадым? Оькинемен, сен касымда турганда, юрегинъди неге алып кашпадым? Меним ясым саналмайды йыллар ман, яшавымда оьлшенмейди йоллар ман. Мени суьйип саклап турсанъ узакта, суьювинъди анъа салып йырларман. Мени суьйип саклап турсанъ узакта, суьювинъди анъа салып йырларман. Суьювинъди анъа салып йырларман. Баалы йолдаслар, соьле тынъланъыз Магомет Кожаевтинъ «Ойлап карасак» деген ятлавын. Яшап, яшап, аьдем оьлсе не болар? Коьгелеге коьтерилген йол болар. Ол кетти деп, иши куьйип, кыйналып, коьз ясларын суьртип алган коьл болар. Яшап-яшап аьдем оьлсе, не калар? Дуныяга ол эндирген из калар. Халк ишинде сол аьдемнинъ акында яхшы деген, яман деген из калар. Яшав йылга эки кайтып туьспеспиз. Ама оны айлак ойсыз кешемиз. Бирерлерде аракы деп юбанып, аналардынъ коьз ясларын ишемиз. Ыспайы хатын аьр шак сайын оьзи мен ярасыклык эндиреди дуныяга. Коьзлери мен, юриси мен, юзи мен юреклерди есерлейди хыйалга. Танъ хатынлар танъдай болып келеди. Тек танъдай ма, язлыкта да ярасык, куьзде де ол янъы куьз тиеди, кыста да ол тазалыктан ап-ярык. Ыспайылыкты не зат ыспат этеди? Эгер ол ян танълыгы ман толмаса, ярасыклык яздай болып оьтеди, йигитликтинъ оьмир аты болмаса. Баалы йолдаслар, соьйле тынъланъыз «Тулпар эм Шабден» деген эртегиди. Бурын-бурын заманда шыр торгайлар шыр-шыр этип, боз торгайлар оларга куьнлеп, шешекейлер оьсип, януварлар тувып турган шакларда бир бай мырза яшаган экен. Сол мырзадынъ айлак йигерли улы болган. Сонадан себеп ога Тулпар деген ат берилген. Конъысы мырзалардынъ ишинде Тулпар энъ ярасык, куьшли эм алал юрекли яс деп макталган. Тулпар бир ярлы кызды суьеди. Тек онынъ атасы кызды ярлы деп намайды. Тулпар куьн сайын ога барып, оны коьрип турады. Бир куьн ол аьдетинше кызга барады. Тек кыз онынъ алдына куьнде яркырап шыкпайды. Юреги сыгылады Тулпардынъ. Ол сав авылды тешкерип шыгады. Аьр бир азбарга киреди. Ама суьйгенин таппайды. Уьйине кайтып, Тулпар биревге де карамай, биревди де коьрмей, сезбей, ас-сув ишпей, суьйгенин сагынып, оны коьргиси келип, юреги сызлап турады. Бир кеше Тулпар туьс коьреди экен. Ушып бараятырган экен ол кырлардынъ уьстиннен. Тоьгерек як каранъы, бир тири ян коьринмейди. Юреги шыгып кетпеге туры коьргениннен. Яны тынышланады. Тек неге экен, Тулпар оьзи де билмейди, анъламайды. Бирден сол каранъыда тоьменде бир юлдыздынъ янганын коьреди. Сол юлдызга карап ымтылады Тулпар. Ювык етип караса, ол юлдыз тувыл, тав туьбинде шешекей атып турган Шабден экен. Сол Шабденнен неге де бир мыдах болып коьзясланып туры. «Сен меннен коркпа, Шабден, мен сага яманлык этпеспен. Тек айт мага, сен неге йылайсынъ?» — деп сорайды оннан Тулпар. «Кайтип йыламайым? Ялгыз оьзим сосы тавдынъ туьбинде оьсемен. Япыракларым да сынганлар, туьзетпеге ян йок», — дейди ога Шабден. «Не зат болганды сага, айтшы мага. Колымнан келген ярдамды этейим, сени мен бизим ярык дуныяга шыгарайым», — деп йылы карайды Тулпар. «Мен бир бай ясты суьйген эдим», — деп Шабден яска хабарын айтады. «Тек онынъ атасы суьймеди меним ярлы болганымнан. Сиз келиспейсинъиз, меним улым ким, а сен кимсинъ онынъ янында деп, меним еримди кайтарады. Онынъ улы мени тасламады. Суьйгеним, тек сен меним юрегим, савлай сеники деп турды. Бир куьн онынъ атасы келди эм мени алдап, мага бир сув иширди. Мен сол сувды ишкеннен сонъ не зат болганымды билмеймен. Тек эсимди йыйганда, сосы тавдынъ туьбинде ат атаганымды коьрдим. Янымда сол ястынъ атасы да бар эди. «Сен не зат эттинъ мага?» — деп сорадым. «Эш бир зат та», — деп куьлди ол. «Энди сеннен басымды алдым. Эндигиси мунда шешекей болып тураяксынъ. Эгер аьдем болгынъ келсе, сени эр киси меним сандыгымдагы алтын сув ман сувга туьсирмеге керек. Сол сув сени аьдем этеек». Суьйтип ол мени сосы каранъыда калдырып кетти. «Йылама, Шабден, мен билемен ол аьдемнинъ ким экенин. Алып келейим сага сол сувды, тек сен йылама», — деп Тулпар кышкырды эм сол саьат сескенип уянды. Кайдай туьс коьрдим сосы мен? Оьтирик пе, шын ма?» — деп тулпар туьсин атасына айтады. Атасы не зат айтаягын билмей, терис экенин анълап: «Кешир мени, улым, — деп тилейди. — Мен билмегенмен сондай суьюв болар деп. Кешир мени, мен сага яманлык сагынмайман». «Кеширемен, — деди тулпар, — эгер сен мага алтын сувды тавып берсенъ». Атасы улына алтын сувды тавып береди. Тулпар шабденди коьрегине суьйинип, тез ок атка минип, тавлар бетке йоьнейди. 3 куьн, 3 кеше йолда юрип, ол баягы тавга етеди. Шабденди алтын сув ман сувга туьсирип, аьдем сыпатына кайтарып, уьйине алып келеди. Уьйинде еткенде, атасы уьйкен той этеди. 7 куьн, 7 кеше бардырадылар тулпар ман шабденнинъ тойын. Олар экевлери онъып яшап каладылар. Таза минсиз асыл тас сув туьбинде ятады. Таза минсиз асыл соьз ой туьбинде ятады. Сув туьбинде яткан тас ел толкытса шыгады. Ой туьбинде яткан соьз шер толкытса шыгады. Эл ишинде яманлар эр кайгысын билер ме? Эл кыдырып коьрмеген ер кайгысын билер ме? Эл кайгысын эш билмес, элди душпан кувмаса. Элин, ерин алдырып, энъгесиннен урмаса. Таза минсиз асыл тас сув туьбинде ятады. Таза минсиз асыл соьз ой туьбинде ятады. Баалы йолдаслар, соьйле тынъланъыз ногай халк эртенгиси «Йылан каплы аьрув яс» деген. Бир карттынъ уьш кызы болган экен. Байрам куьн карт базардан кызларына коьлмеле алаяк болып барады. Экевине тапкан, ама кишкейине таба алмайды. Ол басын тоьмен салып келеяткан заманда алдына йылан шыгып: «Не затка тоьменсинъ сен?» — деп сорайды. «Эки кызыма коьлмеле таптым, биревине таппадым, сонынъ уьшин тоьменмен мен», — дейди карт. «Уьш кызынъа айт, кайсысы мага хатын болар экен? Мен бу кеше сизге бараякпан. Эгер де кызларынъ разы болмаса, сени мен ермен», — дейди йылан. Карт уьйге келеди, уьш кызына алдына шавып шыгып, аталарыннан: «Бизге куьлмели аькелдинъ ме?» — деп сорайды. «Биревинъизге таппадым, экевинъизге таптым», — дейди карт аталары. Карт йыланнынъ айткан соьзлерин мутпайды эм бек кайгылы кепте юреди. Кишкей кызы бир куьн онадан сорайды: «Атам, сосы сен неге кайгырасынъ эм калай мудаксынъ?» — дейди. Атасы кызларына: «Йыланга биринъиз бу кеше бармасанъыз болаяк тувыл», — дейди. Энъ уьйкен кызы айтады: «Мен йыланга кайдан барайым? Аьдем йыланга баратаганым», — дейди. Ортаншы кызы да уьйкен кызы айткан соьзлерди айтады. Эм кишкей кызы: «Есе де йылан мени есин, сен атамыз бизде биревсинъ, сен йыланга калай еткистейим?» — деп, йыланга бармага разы болады. «Аьше, балам, йылан келеек заман болады. Барып, каранъы тав кедешке кирип, оны сакла», — дейди атасы. Бир яман миндерди де астына тоьсеп, кишкей кызды каранъы тавык кедешке аькетип олтыртадылар. Бир заманда ыскыртып йылан келеди. Кыз корыкканнан калтырап уьндемейди. Йылан кызды коьрип булай дейди: «Звонче жаворонка пение, ярче вешние цветы, сердце полно вдохновения, небо полно красоты. Разорвав тоски оковы, цепи пошлые разбив, набегает жизни новой торжествующий прилив. И звучит свежо и юно новых сил могучий строй, как натянутые струны между небом и землёй. Средь шумного бала случайно в тревогах мирской суеты тебя я увидел, но тайно твои покрывала черты. Лишь очи печально глядели, а голос так дивно звучал, как звон отдалённой свирели, как моря играющий вал. Мне стан твой понравился тонкий, и весь твой задумчивый вид, и смех твой, и грустный, и звонкий с тех пор в моём сердце звучит. В часы одинокие ночи люблю я, усталый, прилечь и вижу печальные очи. Я слышу весёлую речь и грустно я так засыпаю, и в грёзах невидимых сплю. Люблю ли тебя? Я не знаю, но кажется мне, что люблю. Аьптелери терезеден йыланга сога не этер экен деп карайдылар. Аьптелери кедештинъ иши яп-ярык болган, эм ишинде алтын орындык курылганы, эм йыландай бир аьруьв яс болганын коьредилер. Олар аталарына шавып барып: «Сен ол аьруьв яс экенин билип, ога кишкейимизди бергексинъ. Сен оны бек суьесинъ, бизге бакыл этесинъ», — деп картты ян-яктан калмалайдылар. Аталары ол йыланды уьшин де билгенин, яс акында хабар билмегенин айтты. Ама эки кыз инангылары келмедилер. Яс танъ атса кетип, кедеш куьндиз кап-каранъа болып, баягы оьзининъ кебинде турады. Тек кеш болса, онда баягы от янып, кедеш аьлемет болады. Бир кере кыз йыланга йылан кабын тасласа, бек аьруьв болаягын экенин, эм онынъ эки аьптеси оны йыланга баргасынъ деп козайтаган акында айтып тилейди. Йылан кыз тилегин толтырып, кабыгын шешеди эм оны кызга береди. «Бек сак болып жый, ол кап йойтылса, сен мага йок, мен сага йок», — деп хабарды айтады. Эки аьптеси: «Сен каранъа кедеште сасып калгасынъ, сени сувга туьсирмеге керек», — деп кызга кадаладылар. Кыз оьзин сувга туьсиртпеек болып йылайды, ама аьптелери уьйкен от ягып, оны шешиндиредилер, и капты бирден ерден туьскенин коьредилер. Оны аьптелери сол саьат алып отка таслайдылар. Яс бир кишкей торгай болып ушып келип, терезеге конып: «Сен мага йок, мен сага йок», — деп ушып кетеди. Кыз йылап артыннан шабады, ама торгай йогалады. Кыз оьзи-оьзи юлкып, шабынып йылайды, кайгырады, ама аьптелери уьйкен куванышта. Кыз атасына барып: «Сен меним аягымга эки темир шарык эт, колымга да бир темир таяк, тавысылмас таьтли азык та эт», — деп тилейди. «Темир шарыгым элек-шелек болганша, темир таягым тебен ийне болганша, мен оны излеекпен», — дейди кыз. Атасы оны аяп: «Балам, сен энди оны таппассынъ, ол бир торгай болып ушты», — дейди. Кыз темир шарыкларды да кийип, темир таякты да колына алып, тавысылмас таьтли азыкты да алып, йол шыгады. Ол бара-бара бир туваршыга йолыгады. «Керваншым, сен мендей эткен каьрипке дарманшысынъма? Колымнан бир алтын торгай ушырдым», — деп кыз йырлайды. «Керваншы да тувылман, сендей бир каьрипке дарманшы да тувылман, — дейди туваршы. — Меним касымда бир койшы бар, соннан барып сора», — деди ол. Кыз койшыга барып: «Керваншысынъма сен, мендей эткен бир каьрипке дарманшысынъма?» — деп йырлайды. Койшы да, туваршы да айткан соьзлерди айтты эм кызды йылкы коска йибереди. Кыз йылкы коска етип, баягы йырын йырлайды. Ама оьзине яраган явап эситпеди. Эм ога тавык коска барып деп йибередилер. Ама онда да бир хабар да билмеди. Бара-бара кыз бир арбага тиелип келятырган аьдемлерди коьрип, «Булар бир яхшы хабар мага айтар ма экен?» — деп ойлайды. Олардынъ алдына шыгып, баягы йырын йырлайды. «Оьлдим онынъ ойыннан, юрдим онынъ артыннан, темир таягым тебен ийне болгашай, темир шарыгым электрошелек болгашай». Туьелердинъ иеси: «Керваншы да мен, дарманшы да мен, коьзинъди ашып караш, мен сен излейтаган яспан», — дейди ол. Сол заманда экеви де кушакласадылар эм йылайдылар. Йылан болып кызга келетаган эм торгай болып ушатаган яс ол патшадынъ улы экен. Яс пан кыз бир-бирлерин тавып, онъып-оьсип яшайдылар. Баалы йолдаслар, соны ман бизим буьгуьнги радио беруьвимиз сонъына келди. Яхшылык пан калынъыз.